a significant gesture of social service, Paritosh Debbarma led a humanitarian drive on Friday to support underprivileged families in the remote areas of the 14th Karamcherra Assembly Constituency. The initiative focused on providing essential clothing to those struggling with the seasonal chill. The distribution camp was organized in 90 Kani Munda village, an area home to several economically marginalized families. Recognizing the hardships faced by the local residents, Paritosh Debbarma and his team personally handed over clothes to men, women and children. Speaking during the distribution, Paritosh Debbarma emphasized that such initiatives are vital to ensure that the benefits of social welfare reach the most interior parts of the state. Obo actually obo hwnkha khe Noboikani na? Noboikani para. Tini chwng o jaga o swkango chwng meeting rok to khai thang paikha. Haiphano tini hwnkha khe obo kunu meeting siting bo ya, kunu bo ya, hwnkhe sompurno bektigoto ang je protek bosor no kwbangma jaga o 5 bochor laikha. Je tongnai rokno thani ri thumui tubui je jagao chwng nango, ah jagao ri baglaimani. Obo hai khe tini o jagao chini Agartala ni chini bukhuk songrok je ri chum rohoi baimani, abono tubui bong oro ri phaikha. Hwnkhe aboni bagwi obo to samoyik si chwng je chini tongmani abono hamjaklaimungni bisingo baglaimani. Hwnkhe aboni pore bo chwng obo hai khe jekunu parao thanglai phailai wngkha hwnkhe dukho kostoni kok salai thogo. Thasing bo bai bo chwng malailai sai mankha, o jaga o onek bochor member khlai tongnai, bini nok huk rok ponto hamya chaya, twi ni bebosta kaham kwrwi. Hwnkhe chwng obo nugwi thanglai no chwng MDC bai bo kok salaikha, bwskangni salogo bo chwng kok salainai. O jaga twi ni bebosta, lama ni bo haino thasing je khnamani, oboni age lama rokni bebosta khub hamya tongmani, tabuk kuno mote auto rok phano, gari rok phano thangwi mandrop wngkha, aboni bagwi borok bo khusi. Hwnkhe tinini o jorao je ani Agartala ni takhuk bukhuk song je ri chum rohormani, abono bong o jaga borok bai baksa share khai manmani bagwi belai kheno hambai ma rio, tei o parani borok rokno bo belai kheno khakchangmung mankha ang borokno nugwi. Ar belai kheno borok tongo kwrwi abono uansuk yaui borok kaham khlai o jaga khoroksa bai khoroksa kwrwng laiwi kwchang kwchang khe tong laio, abono jotoni tongthok, abo jotoni naithok. Hwnkhe tini ang belai kheno khusi o Noboi kamio phaiwi, specially borokno chini Suniram Munda, borokno bo manwi bwskangni salrogo bo haino belai tongthok kha je chini bodolni bwkhaktwi bo haino borokno tammung rok rimani, borok tamnani bo belai kheno kwrwng, ar bong oroni parani borok bo belai bwkha kaham phurti khe tongo, abo nugwi belai khusi. Hwnkhe obo hai kheno bwskangni salo chwng gwnang kwrwi hinlaiyaui, naithok sitra hinlaiyaui, jotono chwng borok, abo hai khe chwng mililai gwdallai choli manani, suk duk joto jagao chwng kwrwngwi tong manani, a kokno kwcharo belai khe hambai. কাপড়। কিরকম লাগছে আপনার? ভালো লাগছে। ভালো লাগছে না? আপনার নাম? Bureau Report, Chini Khorang.